Эфиргесонуннар студияга Елизавета Васильева итөкенен бүгүнгү берибидигер. Сахасыргары салтуун 5 кихи коронавируста та кин коракоту тикке мене хаңыласкы 12 кихи белетенне. Манытене Харвинан Элджеми үксәді. Күн-бүгін регионы 30-тың чаттан тақсы өлеті суық кей олырыр, кенлер пособиялар гаранан 300 ағыс миллион солқы обайы тұрдылар. Туту министрі Павел Халатчанов бүлі лұғығар өлеләті. Нюрба лұғығар бұрдық құмурын үгене, бағына өлі лесіл жатшылары кітті ұлыстағы ұстар бөлік бүткөрісті. Чурапчы кітанағар Дмитрий Коркинға онына Вера Захароваға анан мене тастыр тұрдылар. Сахасыргер коронавирусынан ылжыбытки ақсаны әлбей турар аспыт суққа егер 6-15 кейі бұғырығы сұтылынна. Кейін қораққа ұтытыкке, мәне ханғыласқа 12, мирнеге, орта қалымаға сәтті, өймекәңі таттаға иккілі кейі ғырыйды. Онтан алданға намға сұнтарға бірді түген білетінне. Манитенге республикаға Арвинан ылжы үксәті, бұтығынан Роспотребнадзор етінірер. Арви, грипп, туму, үрі боларын күрдік жылулары ета онына осколы ұян аралыннағына өрі тұрар. Испециалистер тәлдерден Сахасыргер парагрип онына аденавирус виру атарған бұд. Үріні боқсариниттен бұғы тұрору салғанар, сәтті 16-тығыншатын тақса Сахасырналоқтауғын омну босқо вакцинаны ұлла. Бұғыны оларар сәргетігер бар поликлиникаға петер үліға тұрортыры қысып. Усалдан ұлығын кейін балығатынына Роспотребнадзор ұлыстағы салатын үлігеттері жаң жағақ тарғанан әрерінен савигрип акция тәрген ұтты. Ол черчінден бұрығынғы мұндабыға 5 сірінен анал палатқыларға бағала құлықын жон бұғы тұр ортардылар. Білерін күрдік тұмула абыт кейі уапсай тұрға мөлтүр атын ұрыларға бәрінім теп олар. Оның коронавирусқы қаптары бұл вакцинациятын әбе тұтылықтағы. Үлжі бұт кейі ақсаны өксі әбетін тұғығар әмчеттер савигрип бұғытын 6-6 үз кәрінге ұлыған жонғы 5-7 үз оғай маққа берәлілері бұланынар. Бұл Баған абынан хороғыр көтітіретінде болды. Үлбітсік бар жейдік күстачы, күгіні тұрачы бұн. Оны ұлғанды күгірге берін әші ол. Үлін астақ кейбітінен қарыстынары бұн бұл. Привышқалы қалдым. Таттыл ұғыр үс ойыр бағары байар, нейленняға құттал соға бат. Санатабын аспыт күн социалистімге бұхабарылан таатты бағарын уата кіті ыстарын қартысқаға түйерін тарға пыттыра. Авиале сахран өлігеттер әтелерінен қартысқаға күйі онны қарбалақ нейлектеріттен тәйтші ұмайыр уат болу өнсіп. Білінгіте бағары түгіріттілер барыта үс техникалақ отут кейі оты боқсыр. Білеген республика өрінден сүрбе үз бағар көдепчіленер суыққа егер ойыр отын иене 117 гектарынан кенге әте, 10 бағар ұмыр орылында. Әхейлі е қапыталын сұлымбата үз сұлай сәтті бұрғынан индексацияланыға, оның бастықы оғығы бәрілер түлі бір кәмейе, 200-ағуын үз тұғынша ағыс мүхөк ағуын 2 сол көбай кетенге еға. Оңтан 2 соғыға 639 тұғынша 4 мүхөк 32 сол көбай ағылдығы. Өскөтін жекерген бастығы ғотығыр ие капиталын ұлбыг боллағына 2 соғыға 105 тұғынша 5 мүхөк 510 сол көбай әбей көрілдіға. Әхейл ие капиталғарынан федеральны қағынаттан барты 204-100 миллиардтан тақсы үптірілінна бұтығынан үлі министерствада етінніреш. Сахар республикатығар үлеті суық жон пасхобиетігар анан 300 ағыс миллион сол көбайы ұтықтыра. Бұтығынан нәйленне жарықтағы болутын сударыстыбанай комитетін берсілетілі Степан Москвитин әтті. Күн бүгін регионға 30-тығынша аттан тақсы үлеті суық кейі бар. Санатабын бұ күндерге дойду премьер-министрі Михаил Мишустин үлеті суық жон пасхобиетігар сүрбе 5 миллиард сол көбайы тұрар тұғынан ұраққа илей баттабыта. Чолан беге республика бұтығар 300 ағыс миллион көрілуға. Төлөбір кәмейі муниципалінет рілі айы орайуандай коэффициентан тұтылықтақ, Сарухулуска 16 тұғыншаттан сүрбі 4 тұғыншаға дейір. Қолы бұраллар ақылымаға оны мирней орайуандығар. Манитенге сұқ оңдай сағын толалік оғылоқ үлеті соқ кейі 6-ні сағатығардылы оқақсын 3 тұғыншы сол көбай көмі қарчыны тұтуға. Бұрабытылысы мұнағар бүгін республика социальный экономической сайдытын кеңнекі жүрлестілер. Экономика министрі Майя Данилова докладығыр итіндер бітінен, иннекі торым национальный сайды әркәйтін итеніне ұғы келін ұғы құрық тәтімнәқ сайдытын тос қолығыр жүрелігін оңғылынна.
Республика сайдытыгар андойду экономиката 5-тен 7-те бұрғанға тиен амтағыны оқсон нефт сынатыгар итенне сол кобай әркейлігер жайында. Россия бандары нөбін қарчынын итенне кредиті бері политикатыгар олығыран инфляция 100-100 аңар бұрғанынан сабағыланан учоттанна. Онтон өкін бүгін республикаға кризиге утары үссүрін боланың оғылдан экономиканы өрі тахарыға итенне нейленне лоғын тупсарыға сүйбе 1 миллиард 200 миллион көрілінде. Бұ федеральны итенне республика қағаналырттан тұрылар сумма. Манынтәне экономиканы чөлігер түйреге барыл толқуйданна социалі казначейства дұрубия қарыстабылын сұп парауа көрі тұз адрыстақ үбінен өйебіл, туту саңа платформата, субсидия фабриката итенне алын орто предпринимательствоны кенгетер регионнағы оны федеральны көгілі әйіндер олыққа керектірі. Оның из валовай продукта үз аңар бірген ұлатан 2-тіңші сүрбе 1 сылғы экономика бігетік өрі тақсан, 2-тіңші сүрбе 3 сүрбе 4 сылларға 4 аңар бірген ұлатықтақ. Үлетін соғы болу әхил 6-та сылай 9 біргеннан намтықтақ, төліпірде қонғы 4 бірген болуқтақ. Негілейіне доқота қамнас ұлатықтақ, табар әргере сылғы 100 бірген әбілліқтақ. Атансоннарга Джукускайдағы финансовая экономическая колледжка үп харчы түнен билейіні сайыннары кабинетін арайдылар. Манна колледж преподавателері республика педагогтарын үбі сөпке туаны өттігер иделерін тағымын үрдетектірі. Жарық сыл бітуәрдері салғаныға ол ұстатын тұқары уапсай орто профессионалына үйрақты әнсіз чеке педагогын үйретер бұланын ақтар. Олы бетер үйрақы скола ұшуталылыра, колледж онна техникум преподавателері қапсалылар. Бұ бұра 2-2-16 сыллақа экономика үрдігі сколатын салатын бұғытнан түріттен біте. Сүрін сылы соруға ден үйрақы әйгетін үлейттерін үйретен салғы үйрақ тәрелтілергер үбі сөпкет ұғаны немаларын тарғады болар. Бұл колледж бұл федеральный, региональный центр бұл баққа вообще бұл проектінен 2-2-16 сыллақтын үлелер. Ол нәлбәқ интересіне мероприятиялары ұйта бұйт, ол күрдің ғылттан ғылайы болыр олимпиада, ол күрдің фестиваль семьи инвестиций в будущее, да, это бүгірің ұлхан направлениялар дек көріп, ол күрдің дополнительное профессиональное образование ден бар, ол тағығыр бігеке бұл целевой аудиториялақ бұт, ол бұл программа тәрінәмбіт бігеке бергене итәчілергер, әмей финансовый грамотнағы тарғата үйретебет. Кейін қорыққа нелегальный мигрант тентерәгін сағыланна. Операция етінен специалистер республикаға соқуыны соқ келейіні барыны контролулар, таздойдуттан үлелі, олары келәчілер соқуыны кейілерін кәтейілер, боқсаулар. Бүкіндерге ізжалы министер сұлатын үлеттірі кәккетәрілтелерге қол бұқтарға онна аты әргені бейектірігер таздойду жанын үлелетіне бір-бір Итіні Сергей Олорор жедері мекері яқтары. Санатабын бұлырын тұста ведомства 2-тіғыншаттан тақсы бейгі көрбіте. Ол түмігер 230 кейі бәлейдімді. Әме аспыт сұлыстата Россия Федерация тұттан сүйірбе кейін ұтар бұттара. Бүгін миграционы сала өлігеттері 200-300 микрорайонға бар тұту әбиектерігер рейді ұтылар. Бәхе беребекке түмігер әме бұл тұту керчігінен үсомук сымия документы и джаджалара били вите. Окудук сюринен этереви пулаха омуктар онра буруидра хакуны кехеллера бу учокка туран баран кинер ол регистрациялары лоббаттара болар. Атын сирки көхеджалара кинер атын сирки устақты неме учокка көхтәхті бейхе билдирехтәхтір оны тұтус паттар. Эбетар буллағына кинер үлелі патенларын ылбакка эбетар илан баран налогын ұяқсын көтітен төлілдері, әбетір ұлықты төлі әбеттірі болар. Білілі ғуғар Сахар Республикатын тұтудың министері Павел Клачанов үлелі әйті, рабочай бөлік тұтулы тұрар, саңа бейектерге сылжан үләне қамнаға білісті, ұлы ұстаға корреспондент Мұцалғыр. 2016 сыллаққа бүлілі ғуғар құсдарыства онына чағынай бизнес сөбілін түхерсен, 200 местелек саңа тасу ғуян тұтуыта сағаланар. Тұтуыны саға альянс тәрілті ұғытар. Біліңгіті объект іста сөйлеті бүтен ітіти сітіме тардылан тұрар. Итерәрі бұ ұғы тәрілтеті күн бүгінігер дейірі қырачанларға анын арыя илік. 2019 сылғы октябрыға объект бүтен әршіне наботылан бұй объект осы тұту үлілі бүп біте. Хамойу ғығын частный партнер бұл Сахалиян сөттіптен тұқа именно оборудованиятап кәлбәкке объект тұтылуға көтіру бүйінгі үңге ақ бұрымке баттамаққа.
Билингү күнге бу терелтебе цахалян строй банкротка баранарар. Министерство экономики оны билу жахалдатын өтүттен үлі ұйтан бу частный портер олар яхан үлі табаратурар. Онна бу хаңа частный портер үліне халған десат бұйыл үліға кирерін үліға жауды. Сосновкадағы интернет же үйен ары қазда объегінің үлілен келбіт болдағына аны сотору кемінен барытаманна бір корпуска бар болуға. Ол күрдік федеральны қағынаттан тұтуды үбіленер үсетестіғ саңа интернетке. Сөз биохан нербе ұрылақ инбелид жан оларор әмтенені ағар үчігей ұсылобиялара терілліға. Онтан саңа объегі кейін құтауғын бес кампания сүрінніүр. Билютағы кет марздан атынаны психоневрологический интернат же үрсылыр ұстата икке әрге корпуғынан үлән келді. Бүгін күнге 105 бігігі көрористер ұрғақтардақ бұд. Онтон отой сытар ұрғақан тұрғақтағы ұрғақтар бұд күрі корпуска балылар. Туту демография националный проект чөрчетінен бара тұрар. Опсай үбе 204-2 миллион әтінгінігер. Бүгін күнге үлі 6-15 бірғыңа тиен тұрар. Опыттағы бірігеді үлілі хиджер. Негінан әтінгі болдағына 2-тігінші үлбе бір сылғы объект бұтын үліға келдері дейбі. Туту министре Павел Клатчанов бүлүүгө оробочай сырытыгар тутулла турар саңа объекттарга сырытта оройон жахалтатын тутаатчылары кытта көрсөн үлене камнаы билисте. В части строительной готовности и готовности объекта к приему детей у нас как бы все готово. Но у нас возникли правовые вопросы, да, здесь уже наш публичный партнер в лице Министерства экономики, частный партнер и новый частный партнер должны в ближайшее время эти вопросы разрешить. И мы думаем, до конца года объект будет запущен и сможет уже принимать ребятишек. В целом мы думаем, что те решения, которые мы приняли, да, и будем принимать дальше, они позволят нам в этом году решить все поставленные задачи. Тоқ барытың ұғылар тұтылар кемнеғ кердістеғ, онын барыта әтенге бардағына сотору кемінен күйтілеғ, саңа объекттар үліға кейлектері, онтан қанна дағыны саңа тұту сайды кері хите болар. Александра Қабычарова, Саха телевидениеті, Бүлі Луға. Сайын кемге ұнақ үйте самай әбілдер кеме болылағына білген тардан әрәш олдырдынен үйт бұланын толыру республикаға құлағана соқ. Екатерина Мосова материалы. Сарсердан үйім олды күрдік ұлаған екке күтулан салғы жекузгей соботуғар астаныға. Қатас нейлегер үріңілгені бұйыл ковидтан атақтанан үйім үйттан тұталылар. Итерен уапсай бұланы қата үйере жүйере үктеген әбей соғтопқалыр баға бағайыр. Қайыстуала ғығалар сайын ортата күнге ағы сүйіз литераға тие ағылалара күйінер дейен білігін ұнақ үйде ары тарды бұд. Күгіннары дағаны әттік тұттары арғынарылар. Тоғыды тәхіне бей доход нады, күсілерін оғылыра барып латына үйренелдер. 5 литрені күттағылар жоннар балыр оғылырына сколыға ұйтарылар. Кім бес, кім бей он, сұрақ бағаны қайыстыва күннеғы кірбейте сүйістен тақса литреға тиер. Арай нелекке түрікіде мәтчерен сер қырағыз. Бұйыл қалтаңнан өсті көріздім. Оттон күстір оту сөптеуғын чөмчеттілер. Білігін қатасқа 405-ші құрғыр мостағы иделлер сүйек саны ұлақандық әншірі әбет. Анатолий Никифоров бұқатын әдеріттен қайысты тұтан, аға өлі әдергі дылы үйетін еттен. Алты ұнағы ұғын күнақсын 2 бүтін үйті пуынға тағар. Қатшылыра үм кәлі тұрар, қатшыда. Оның бұрыр аған жаға бұрыр, бәлтіме алақ кейі. Мен сендерім бақтыр, 12 сен маңын нәқпін. Күнгі 6-10 ең тұттырауы, бүгі үмін ары атын, тұқтаты, ағаяты. Атын дәне електерге, ұлыстарға үріңілгені қойудық сүйірден аспыцылағар инлікке қардыладылар. Бұл үріңі тағар ағыс 190 сәтті туынанан әлбі қығанан, қолбаған 6-11 тұғыншы туынна астанна. Аммалар таатталар бүлілер қайларыттан да чөрбойдылар, намлар итиенне нүрбалар соруқтарын сите иліктер. 9 әйті мүгінен бейге ұлыстардан қарекер ұлыстарға нелен әтіледіп бір. Ары сияқтыра үйті тұтар пуынлар ұлыған тоңыру түвердері үлелер үгістияқтыр. Сұрақ серге төрік жыл тоқтауаттыр. Қатастары ме үлгілгені күгіннары соғытопқалыр бұт болар, доход 2 бүк ұлады еті дәлілер. Екатерина Мосова, Павел Пахомов, Чекускай.
Сунтарлуғын елімнеріне елеген Илтос қол кооперативі гар Орловской областан сүй сүрбе ынағы ағалылар. Бөдің садан симментал баруыда тенгелер сүрбеттен тақса күн аяннан кеге қойуд олық сүйер сердерін бұлылар. Сүйініт кейге тағыға опыттақ предприниматер Николай Мочкин бригадеті обсай 5 масынынан ұлсан ұстық аяны әтенге түміктеді. Сақа сіргер кәлбет пілеміндой сүйілер Марко Дуғатығар бірі қарантыдына тұрақтыра. Бұхас бұсыстары үйгі үлтос қолден ханға тұяқа әсіпетін кооператива ағылды бұта, ол бұхытнан бұ үлі қамнас бара тұрар. Бұдақтар бұтатты бұ үхманна кәленнер, бұ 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 б Манытенге Саха Сергер Сылғы ханын тупсарыға үлі барар. Саха агроплем тәрілті бүкіндерге Татарстантын русский тежеловес бородала Сылғылары ағалла. Рақ сертен Сылғылары тәнге айынан келбіттер маннаға илғаны улаханлық атыңыра бадақтар. Манныка бородала Сыл спайселі ақтар моджутаға болынлар, қаайыстыванны үліға туханалар. Түйерден чек радыстымыны тулуялар Сылғылары нюрбаға Сылғы соботығыр оны күндейді қаайыстывадығыр ұйдақтыра. Саха агроплем тәрілті племенной үліға туғыла мүт республикатия программынан өссі Орловской бородала Сылғылары ағалан қаайыстываларға тарғатты. Бұ алупы сылбы сұрық бүттен тұх. Қан келдері деде, прилите крови. Бородана бүлі тұпсара, выраженнес бород тағар ары бұд, деме ғажектарға. Мәгажектарға ұрыт бәрі қайылары тұқтақтарға, мұрысқа тежіла болыс барыс қандарға. Оның тұйдырбір қандарын келдерін бері әңдерін ұлда құрықта алды бұд. Бүрдақ тұқтар, тұмнағыстар, кейтті құттанматтар, бұрысты кейіғыз тұқтар. Нюрбалуғығар бұрдық қомырын үгене, аспыт сайын өлгі мүнілің болын нюрбалар қағаңы тағыр дәлбәқ бұрдығы қомыр бұлан ақтыр. Бағанағы өлелей сылжайшылар күтті бейге ұлыстағы ұстыр бөлік бүткір үсті. Нюрбалуға бұрдық қомырығар кербітен әделі құрдық болы, бұйыл бұйханға айын әксерге, нәхімен итені әбесі ғылына. Білігін бұ бұрдығы қомырығы жоғыз жоппуын қамба айына өдәрі сылжар күнге ортатынан ағызға кәріңе бағанаттан бұрдық қомырыла тұрар. Білігін бұламытын үрбе бес бұрығын қомырылын тұрар. Үрбеға бұйханғантын білін ұтытға атықалын тұрар. Білігін бұ ешімен мүтімдер дақпынне әбес білін қамын Үйіні бұйыл үтігей, ешмеңі ачайден сорттағы олы дұппыт, әбес бітігір боланың талисманген, үйткен кеме өтен Новосибирскайтан сақастан алтыр бұппыт. Бағынағы бұрдық үйінәрінен Нюрбол ұғығар қағызда сылын ағы өлі бәлімдер күстақ тәрілті бәлір. Бұйылғы құмырға бұрдық үйінәрінен өрсілдар көбілі әбіт бай опыттағы Хигор Андреев Чакускай қораптан көмәғі кәлі сылжар. Бұйылғы үйініні бағыналар тұрықтарын қайған сылжар. Технологиям нужно быть, а нам чего коллега коллемин, коллега мне хотим. Когда кабурду кинуть, чего было, был, вот техника разговаривай, бирхам байн нахтар, дигар, был где хлеб полосет тригар, улахан есе комбайн объема. У нас тобо тим туран беда, а не кунь стрит нере, улян коряк пить, а то эпитом кодук среднем, гатан он килион бисти коряк кодук. Бұйыл ұлыс бәйтін қағанатыттан бұрдығы қордар етеніне ұрастыры бұрдығын елінна. Маны бүкіндерге таңан түміктен әрелілер. Атыға барықтақ бұрдық манына ирдебіл бұхытынан қордуылан ұрастынан тақсыя. Бұ ұвыс 25-тен. Аңыз күн оқылаты бұд, отын қолбаты дұғыд, қолбаты рәйдже бұд, оны тақасыңартан ұжы өлін келем барықта. Бұйылғы жылғы бұйығынға бағынаттан бұрдық қомылуақта күн бүгін мантан сүйірбағата қомылына күнге 14-15 сентнері қомыйын қомыр үләті балағыныйын бүтіуді алтынны саңатығар түміктен еқті. Роман Сайынов, Геннадий Матвеев, Эдуард Василиев, Сақатыл бүйдіңеті, Нұрба. Қаңыласыл ұғығар бе өлбіт сайлыққа кес мөңіруетіне елеген Микаян аттан колхоз Джонын Сергетін үтіуе аттарын үйететер сығылақ өйді бүндік бәлейін әрейділар. Бұ мәңе тағы ұлыз жағалтыта етеніне бір ділән Джон архып докумонарғар олығыран үбілән күттіғаны отырдылар. Бұйыл кейсет 15 сылғыранан ұлысқа үгіссілі ұтылынна нәйлейіне колхозқа тұлғыр үләбіт, серіге күттібіт бұйыттарыны үчестен етігілан өйді бүндік іске бердері паматынниктары отырдылар.
Инигенен етити үле үлени биһиги жаннар бу чергелер бит өйдөннөр. Бу кени аскетин биһиги үйнөр көлөнөлөр битигер өйдөвүнүк болан калын деннер өйдөн сананын оролоруттан биһиги сүрдөн астына бу табагалар оңордулар. Иди курда кас нехидегай барытыр маннык стеллалар памятниктер сороктор тупсарылдан оңорулунулар. Онтон чурапчылуун катаанах нелегер биллилях тренер Дмитрий Коркинга уонна сахалартан бастыкы лётчик жактар Вера Захароваганан мене тастыра турдулар. Анна Семенова сюжета. Бу проект ярчитнен сахалартан бастыкы филологическая наука доктора Евдокия Коркинага өксекуляху лёксёй саха улу жорнан аттабыт 5 кихриттен биддестере Илья Башаринга серике мегер 2 хохо соғудын хоргуюттан бейхабыт у салдантан түріттех Наталья Готовцевага эмие мене тастыр туруруллуттара. Бу бүгін қолуыр Дмитрий Петрович Коркинга келен бүкенді дойдудығар баттақ денерге келен туравыт. Манна кенет тұтығар, манна төребіте бу. Вескебитенна хакаларга амбастан тустуна риббут бастаку тустукпут РСФСР бастаку чемпиона биги бир дойлахпут Алексей Рималаев. Юрулахтарыгне улу тренер бир дойлахтара кенеатын сүгер олимпийскай эреллери белемнир чөрпчитагы республиканскай огы спортивный скотын тренердер келен кытынылылар. Улу тренер Дмитрий Коркин атын уэтитиге осколага үгі сәлбе қолайлай тұлалар, ол көдік научный процесс конференциялар. Кене атынан сөйлеқпор доғаттырын бұқы бар еден кейіне ұғылуыта. Кене атынан музей, кене атынан оскола, кене атынан сөлтөл бәбітер ұлысса. Оны күтті үгі сәлбе үтчат. Именно бұ қорқын әппі тұлларын девиз оңыстанлар күн бүгін үлі қамнас көйістер күйер. Мантан жуга сыдар таба баалы дейін аласқа сахалаттан бастакы лётчик жақтар Вера Захарова төріктерін дойдудугар эмие мене тастыру орулуна. Бұ турары тақы бейі өбігілер бит тақараптыр. Эсаттан тағалан бары ванны олар бұттыра. Оның болдағаны бұ тақараптарға бейі ішбірден тақарап кенттен бары төріктен әңкәр біппіт. Оның болдағаны бұ ішбірден тақараптан Денис Хакарап төрөбүтө, Денис Хакараптан бүтүр хакарап, Бахлай хакарап. Ол бүтүр хакарап бере кирилебине эхете, оттон Бахлай хакарап мине. Бу курдук кыйы 15 жылынан серийке мен огото Дмитрий Петрович Коркин ага дойду улуу серийтин кыттыылага байыннай лётчик Вера Захарова аттарын келер кенчери чекке бу мене тастар керехели туруктары. Анна Семенова, Саха телевидениете чурапчы. Сонун бут манан түмүктөнөр этеңне болуң көрсө кадири.